Mangkèn, apaèn maènan na'-kana'? Jhâ' lajângan. Bârâ' lajângan, tèmor lajângan, tèmor bârâ' lajângan. Jhâ' ghiri-ghiri, ghuru tandhâ alam. Dâremma lajângan? Sè bâbâ bâdâ sè negghu' tampara. Bâdâ sè ngonjhuk. Oh, sampè' dâ' kadhâng. Sallè èonjhuk, ètajhâk. Nganè angèn. Duas, ongghâ ka attas. Sallè paongghâ, lajângnga ta' enga' jhâ' ka sè ngonjhuk. Paghunjân-unjânan, rè. Sè bâbâ rep-arepan. Tokang adunna. Pèlèyan lo kan dâ' iyâ. Pèlèyan kalèbun bupati lo kan dâ' iyâ. Tello akar-tokar ngonjhuk, èonjhuk, ngonjhuk. Kalèbun apa dâ' iyâ, ngonjhuk, ngonjhuk. Tello akar-tokar ngonjhuk. Sallè ongghâ ka attas, ta' enga' jhâ'. Pèra' bhundel-bhundellan, yâ, tahan. Bhender? Bhundel-bhundellan, yâ, tahan. Dhinèng sè bâbâ sè ngonjhuk, rep-arepan adhâng-adhâng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin alladzi ja'ana bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Amma ba'du, hadaratil muhtaramin, para masyayikh, para ulama, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, kong-langkong pengasuh Pondok Pesantren Nurul Ulum Al-Hasani, salèrana sè molja Hadratal Mukarram Kiai Abdul Halim Ar-Ras beserta majelis keluarga, sadhâjâ para ustad, sadhâjâ kiyaè sè akompol è pasemowan molja sèyang arè samangkèn, sè jhughân abdhina amolja'aghi tor na'zimi. Sè molja sadhâjâ dewan guru sè bâdâ neng è bawah naongan Pondok Pesantren dan Yayasan Nurul Ulum Al-Hasani. Sadhâjâ wali santrè, wali murid, muhibbin, para undangan, bhâghus lakè' maupun binè', rahimakumullah. Arè samangkèn, dân ghulâ menyaksikan satu hal yang sangat luar biasa. Aponapa? Rè'-kerrè' ka'dinto, terutama daerah sekitar ka'dinto, èbâs-abâssaghin al-hadarah al-islamiyah, peradaban Islam berjalan, sukses, lestari, bân alhamdulillah, Islam dan peradabannya benar-benar maju è dhisa rè'-kerrè' bân sekitarra. Aponapa ma' saka'dinto? Kaulâ mator sekitarra karna pajhât palengnga'an panèka luar biasa. Kaulâ ghi' ta' tomangghi bâdâ pesantren semma' jara'an, tongghâl bibiddhâ, Odi' kabbhi. Ghun pelengnga'an, mon laèn adâ'. Èngghi kan? Bân ta' gung-tanggung. È pelengnga'an ka'dinto pesantrenna skalanya bukan skala regional, tapi nasional. Iyâ, kadhi ponapa? Tabâta, Banyuanyar, Panyeppen, semma', Pun Baru, terros ka bârâ', terros ka kanto. Sèttong otabâ sèttonggâl bibit, jarak semma', odi' kabbhi. Al-Hadarah Al-Islamiyah, peradaban keislaman, ini luar biasa. Sè ka'dimma mewujudkan wa kalimatullahi hiyal ulya. Dhâddhi tojjhuwân asal menegakkan agama Allah itu, ai litakuna kalimatullah hiyal ulya. Ka'dinto sukses è pelengnga'an. Termasuk èrè'-kèrè'. Kaulâ ta' abhânta masalah hol, sampèyan la tao. Rèng matè, mon anu, kèrèmè dulu malolo. Nah, kènè' jadul pon. Abhântari apa ya? Mon sè sèdhâ nèka pon la èsapora, Ma'. Lo ta' ruwet-ruwet. Apa jârèya sè dhâ'âr la tadâ'. Sè dhâ'âr kènè' napa? Ta' èkèrèmmaghi ka almarhum kènè'. La marè la nyeloddur. Mangkèn abhânta, maaf, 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 saporana ghi. Sè sukses nèka mangkèn Nyai Albiya apa nèka? Bhender, kemma la. Ah, wah. Nyai Khotimah Albiya. Nèka sukses. Nèka ummina Kè Halim. Apana? Iyâ, mattowana. Iyâ, ta' la padâ, jâ. Orèng apa, bân? Dhâddhi, bângaseppona Kè Abdul Halim, èngghi. Nèka sè sukses nèka. Sè sukses nèka eppa' bân embu'en Musleh. Mon Musleh ghi' ta' ètemmo. Paham? Sè sukses nèka Nyai Khotimah Albiya, ghâruwa Kè Haji Abdur Rasyad Muttarib, Nyai Siti Amin. Nèka sè sukses. Mon kita ghi' ta' ètemmo. Sabâb ana'na ghulâ bân sampèyan ghi' ta' ètemmo judulla. Ma' èpangghi Kè Musleh. Ana' nèka buru èpangghi judulla mon abâ' la matè. Mon abâ' la matè, bisa nerrossaghi napa bhunten, ghâruwa berarti la sekken. Mon ghi' odi', wah, jhâ' pa-apa ghi' bâdâ apa ghi'. Nah, enga' ana' ghulâ ghuru. Ghuru, mè' bingong-bingong apidatoa, atanya ka ghulâ. Jhâ' ghi' bâdâ eppa'. Lu lagghu' ghulâ san la matè. Embu'en matè. Kemma mèkkèrna masyarakat, kemma mèkkèrna pesantren, kemma mèkkèrna sè apidato. Tao leng-leng panas cellep. Bhender? Jhâ' bâ-obâ, Ka'. Roko'è, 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 roko'è. Jhâ' la otek malolo, Ka'. Uwis la, Ka'. Rèya lè kèdhing la, ghulâ. Marèn yotek-yotek, wah, matè ngaghi buru. Uwis la, mon la nyaman, jhâ' ghu-ganggu. Padâ bân rèng apolong lakè binè rowa, pas bâdâ rèng noktok labâng, sè ngantang apolè rowa ambit. Pokok mon la panas napsona, jhâ' ghu-ganggu. Sè ngantang apolè rowa, pas kercet. Wis dina. Jhâ' dhing-ngèdhingngaghi mon bâdâ usul, korang ranyèng, la toron, la. Soro tegghu' dhibi', li. Cermet, kok. Pon, lanjut, ghi. Arè la posang rè kola. Jhâ' sakèng ghi' buru ta' ghu-ganggu, nyaman. Lah, al-hadarah al-Islamiyah, peradaban Islam itu bisa hancur. Bagaimana cara menghancurkan? Kaifa tahdim al-hadarah al-Islamiyah? Bagaimana cara menghancurkan peradaban Islam? Nèka tegghu' nèka. Islam èrè'-kèrè' panèka, palèngnga'an nèka bhâkal ancor bilâ nèka sampè' terjadi. Caranya ada ka dârma. Kaifa tahdim al-hadarah al-Islamiyah? Ulama adhâbu, bi salasati wasail. Tiga perantara, tiga sebab nèka bisa menghancurkan peradaban agama. Bagaimana caranya? Satu, bihadmi dauril um. Dua, wa hadmi daurit ta'lim. Tiga, wa isqatil qudwah. Sèttong, caranya, cara menghancurkan peradaban Islam itu, hilangkan peran ibu dalam keluarga. Toh. Dua, taghyibi dauri at-ta'lim, artinya taghyibi dauril asatid wal muallimin. Mon terro maancora polè, hilangkan peran lembaga pendidikan. Pon, ngghi. Sè nomer tello', isqatil qudwah. Apa? Hilangkan peran panutan-panutan. Sèttong. Kadhi ponapa carana hadmi dauril um, hadmil um? Cara menghilangkan peran ibu, palebur embu' a-TikTok, sampè' kaloppaè dâlâ sè ngajhârâna ngajhi ana'na. La palebur a-TikTok, la poko' sanèka. Dhâddhi, makè neng è adâ'na TV la to'-kèto'. Bâdâ tadâ' mangkèn? Nah, para' arè la berarti. Arè la tang-kantang arè la. La palebur a-TikTok. La pasèpa' ampon. Dhâddhi palebur embu' nèngghu sinetron dâlâ kaloppaè kaana'an sè èaterraghiyâ ngajhi ka langghâr. Dâpa' ta' dâpa'? Sip, para' la. La ra'-para' èlong èrè'-kèrè' berarti la. Dhâddhi ibu la palebur dengan urusan-urusan di luar pendidikan anak. Jadi, at-taghyib dauril um itu artinya apa? Taghyib dauril um, taghyib dauril um, menghilangkan peran ibu dalam pendidikan anak. Padahal ana' ka'dinto madrasah pertamana bânnè dâlemma Kè Dul Halim. Tapè madrasana ana' pertama adalah embu'. Maka èkoca' al-ummu al-madrasatul ula. Ah, nèka Nyai Khotimah Albiya sukses dhâddhi madrasah pertama. Sampè' tombu rembat madrasah sè nomer 2 mangkèn panèka. Sukses dhâddhi madrasah pertama, sampè' mangkèn dikenang, menurunkan generasi, sampè' andi' ghi' buru sambutan ghâ' ghâruwa. Sèngko' ta' malarat sambutan ghâ' ghi' buru. Wah, mayu ongghâ. Enga' Kiai Lora sè rèya buru. Hah? Lora Abdullah. Jhâ' locèr. Sèpa'. Sèpa' sesuai. Arèya. Èklop. Ma'jlem. Des. Dhâddhi kalimatta bânnè teppa' ka kalam itnab rowa. Ikhtisar kèng mantep. Qalla lafdhuhu wa katsura ma'nahu. Sakonè' kalimatta, kèng ma'nana jhâ' ra bânnya'an. Arè mon rèng alèm. Ollèna sèrèn, kan? Iyâ, iyâ. Sè sèbu arè satèya. Bhender. Bo, nèka ta' ro'-noro'. Bâ, mon bânnè ollèna tapana rèya, sapa, jâ? Jhâ' rèng ghulâ bân empèyan panèka para rabu mon bânnè ollèna tapana bângaseppo ta' kèra dhâddhi nga' mangkèn panèka. Apa jhâ' la pola, kè? Bânnè bâ bim salabim abakadabra, rèya. Arè bâdâ tapana rèng seppo, bânnè bân-saromban. Kan sampè' bâdâ dhâbu, "Tha'atul usul tanfa'ul furu'." Bâdâ kalimat polè, "Taqwal usul tanfa'ul furu'." Ta'atta para bângaseppo ka'dinto, ibadana para bângaseppo, kabhâghusânna para bângaseppo ka'dinto, tanfa'ul furu', dapat memberikan manfaat kepada ana' poto. Bânnè bâ' fa, mon bâ' buru'. Rèng tos-tos ro mon buru'. Bhender, ghi? Mangkana ghulâ mènta tolong ka bu-ibu sè budi. Sè jârèya parappa'na bab jilbab raddhin jârèya. Wahai para ibu, ambu, jhâ' la tok-tiktok kettok. Ambuwi. Sinetron mon lebur empèyan nèngghu kèng jhâ' lo-malolo. Arowa padâ bân candu, Bu. Dâ' remma candu? Mon la nèngghu sakalèyan, lagghu' malem terro nèngghu polè. Nah, rowa. Ta' la jâwâb. Mon la nèngghu polè, terro nèngghu polè. Bhender? Nah. Mon la pegghâ', paghi' atanya ka malao, dâpa' dâ' emma. Bhender? Dâ' iyâ. Tapè coba obâ panèka, candunya bânnè candu ka sinetron, tapè candu mendidik anak. Mangkana wanita yang hebat itu adalah wanita sè cereme urusan pendidikan anak. Sanèka, wanita sè cereme dalam urusan pendidikan anak. Nèka para rabu, nèka buru hebat sampèyan. Mon urusan pendidikan nèng è adâ'. Dhâddhi mon urusan pendidikan, biaya bârâmpa bhâi, lessona bârâmpa bhâi, sampèyan tetep berada nèng è adâ'. Insyaallah kor saka'dinto al-hadarah al-islamiyah ka'dinto fi Palengnga'an, insyaallah terros sukses. Amin. Ma' bânnè eppa' Kè Musleh, ma' embu'. Eppa' rè ta' patè bisa bârâmpa, Ka'. Jhâ' eppa' rè, Ka', yâ pokokna ta' patè semma' jhâ' ka ana'. Ghulâ nèka mangkèn sè tatemmowa bân ana', insyaallah dâlem saarè samalem, palèng ra'-para' maghrib. Jhâ' molaè ghellâ', ghulâ marè morok è compo', sobbhu, morok, marè duha, marè morok duha, toron, Pak, nemmonè tamoy. Marè nemmonè tamoy, mangkat la. La berangkat, la. Kadhâng ta' molè saarè. Bilâ sè tatemmo? Oh, ma' dhâddhi ana'. Embuna ana' ta' patè tatemmo. Ta' patè. Onjhâ' ongghuwân, Ka'. Ta' patè. Pabilâ rè sè mau mendidik ana'? Ta' bisa. Mangkana sampèyan sampè' bâdâ dhâbu, "Jhâ' bân-sarombân nètèpaghin aèng mannè kecuali ka orèng binè' sè bhâghus." "Takhayyaru li nutafikum al-akfa, fa innal irqa dassas." Titipkanlah air spermamu itu kepada wanita-wanita yang kufu. Kufu itu dalam arti agamanya sè bhâghus. Arapa polana? "Fa innal irqa dassas," karena keturunan itu akan dipengaruhi oleh sifat dari atas, namanya hereditas. Karakter, sifat, sifat embu' nèka toron ka ana'. Bânnè ghun ghânèka malolo. Soro tètèp ka orèng binè' sè bhâghus kalabân artèyan, karena sifat embu' toron, anapa ma' ngoca' toron? Bânnè faktor dârâ malolo. Siapa yang sering bertemu, maka dialah yang sering bisa ditiru oleh anak. Paham? Apa mon embu'na neggu' Qur'an malolo? La neggu' maca malolo. Ana'na neggu' lagghu' makè ta' maca, neggu'. Iyâ, arapa? Ola dhinèng Tanbihul Ghafilin. Ghân ngabâs mushaf Al-Qur'an la ibadah. Ta' osa maca, jâ. Padâ bân orèng ngabâs Ka'bah. Ka'bah ro la abâs, dhi. Lagghu' mèyan mon neng Mekkah, la ngabâs Ka'bah. Sambi tek-rettekaghi la matè. Dâ' remma sè abângon, dhi. Apa ngangghuy semmèn apa? Jadi ibadah la. Ibadah. Mangkana ca'èpon Sayyid Muhammad, orèng nèka ngoladhi Ka'bah ibadah, ngoladhi Ka'bah mustajab. Adu'ana apa bhâi, Mbak? Allahumma shalli ala Muhammad. Arèya. Mangkana sampèyan, jhâ' bân-sarombân, satèya jhâ' rèng sè target awal mon abinè rè glowing. Oh, jhâ' wah glowing. Glowing nasè' ghuring. Mowana raddhin kèng tanang pagghun ghâring. Ghulâ sanè enga' ghânèka, ma' enga' kacerdasan Nabi Muhammad, ya. Mara. Embiyan mon alamar rèng binè', can soro entarè, apana sè èabâs? Mowa bân tanang. Èngghi. Kan onèng, kan? Èngghi pon dhuk. Èngghi, mowa bân tanang. Mon sokol la ngèdâlem ghâllu. Karena sè bânnè aurat, menurut madhab Hanafi, mowa bân tanang. Salaènna aurat. Mon madhab Syafi'i bâketat. Bâketat. Sampè' mowa totop. Mangkana pas ngangghuy cadar. Mon madhab Hanafi, bhunten. Ka'dinto mowa bân tanang bânnè aurat. Dhâddhi ollè abâs. Dhâddhi mon alamar rèng binè', abâssaghi. Mowana, tanangnga. Kaulâ lambâ' ta' paham, rè. Apa mowa bân tanang ma' soro abâs? Apa itu sudah mewakili ka essèna sè è dâlem? Ya kan? Kan begitu kan ceritanya. Apa, ya kan, orèng maca kètab bân maca hadis rè, Ka', bânnè baca kol-bungkol la sambi pèkkèr. Ada apa semua? Aro jhâ' rèng ta' bân-srombân. Mangkèn nèka taon 2021 pas ghulâ buru paham. Masya Allah. Arapa ma' soro abâs mowa bân tanang? Karna mangkèn bânnya' antara mowa bân tanang ta' padâ. Mowana, wuh, potè, konèng, tanangnga. Allah, ma' katarèya can ko. Berarti asliyâ tanang tèmbhâng mowa. Lah, ta' la nemmo rahasiana. Dhâddhi, mayu noro' sè lambâ' bhâi. Mon abhâkana jhâ' nyongngo' foto, arowa palsu. Rèng binè' pènter, mon lempo ghun mowana malolo sè èfoto. Ka bâbâna ta' èfoto. Malè ta' ètemmo jhâ' jeddhut. Dhâddhi mon mowa malolo sè èfoto èsangghu langsing. Ternyata san tatemmo langsong. Rèng lakè' mangkèn jhughân sapanèka la ta' jujur. Malè ètarèma bâgi masogi. Carana dâ' remma? Nyarè mobil. Mobil napa? Parkir. Dhi-budhina pas afoto. Sana foto, èsangghu mobilla dhibi'. Èsabâ' èfoto profil Facebook. Dhi-budhina èjapri jalur pribadi. Bân binè'an, "Ketemuan di darat, yuk," èkowa. Akhirnya mah ngoca', "Ayo ketemuan di darat." Sella tatemmo di darat, alhamdulillah, mendarat. Adârâ' ta' andi' apa, jâ. Palsu. Ghânèka nyamana pembohongan publik. Mangkèn nèka bânnya' sè palsu. Maka in-mainan jhâ' kar-katokar, arowa tandhâ kabâdâ'ân. Ayo, èmodhi seppo-seppo. Ghulâ bilân ghi' kènè' bâdâ mosèm maèn tak-kathèk. Enga' mèn, Pak? Tak-kathèk, tak-kathèk, tak-kathèk. Tao taon bârâmpa rowa la. 80-an, Pak. 80, 80 dhi. Tak-kathèk, tak-kathèk, tak-kathèk. Iyâ, iyâ, ro. Lembok. Mon sè ngodâ jhâ' ngoca' èngghi, ra. Bân laèn maènan, bânnè lèkèr lembok. Tak-kathèk, tak-kathèk, tak-kathèk. Ghâruwa lambâ' anapa ma' tak-kathèk, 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 ternyata kabâdâ'ân. Banyak gesekan di antara masyarakat. Dhâddhi in-mainan na'-kana' kènè' ghâbây tandhâ. Mangkèn, apa in-mainan na'-kana'? Jhâ' lajângan. Bârâ' lajângan, tèmor lajângan, tèmor bârâ' lajângan. Jhâ' ghiri-ghiri, ghuru tandhâ alam. Dâ' remma lajângan. Sè bâbâ bâdâ sè negghu' tamparan. Bâdâ sè ngonjhuk. Oh, sampè' dâ' dekat apa? Sallè èonjhuk, ètajhâk. Nganè angèn. Duas, ongghâ ka attas. Sallè paongghâ, lajângnga ta' enga' jhâ' ka sè ngonjhuk. Paghunjân-unjânan, dâi. Sè bâbâ rep-arepan. Tokang adunna. Pèlèyan no kan dâi. Pèlèyan kalèbun bupati no kan dâi. Dâlâ akar-tokar ngonjhuk, èonjhuk, ngonjhuk. Kalèbun apa dâi, ngonjhuk, ngonjhuk. Dâlâ akar-tokar ngonjhuk. Sallè ongghâ ka attas, ta' enga' jhâ'. Pèra' ghundhâl-bhendhâlân ya tahan. Bhender? Ghundhâl-bhendhâlân ya tahan. Dhinèng sè bâbâ sè ngonjhuk, rep-arepan adhâng-adhâng. Ayo, ongghuwân, ongghuwân apa bhunten? Sella pegghâ'. Lajângnga ètabâng na'-kana'. Adâ' la ta' ètemmo makè juglâng labu. Dhu ma' kènèng co-koco lajângan. Wahai masyarakat, dâ' budi mon bâdâ pèlèyan polè, jhâ' yus-serius, aro lajângan. Bhâi, ta' merrè jhâ' ka' kok kona bânta bâdâna. Sambin kok ma' èonjhâng. Bhender? Mangkèn polè, èdingngaghi, mangkèn. Ora. Mangkèn nèka dâpa' ka jhâmanna palsu. Bânnya' jhâjhân mangkèn. Bâddhâna ta' sasowai bân essèna. Bhender? Bâddhâna wafer. Bâddhâna Khong Guan. Sanè bukka' bâ kerepek tètè. Hah? Ta' iyâ? Empèyan nèka ongghuna tertipu empèyan ka ghulâ. Ghulâ bâddhâna Khong Guan, yâ. Buh, alim ngara Kè Muslim. Essèna kerupuk tètè. Ta' padâ bân lambâ'. È dâremma, mon lambâ' jhât alim, ko. Dâremma ghulâ sè soro alim, dhu jhâ' saarè apidato pa' kalè. Bilâ ko' sè ajhâr? Dâpa' molè ka roma, ngangala tèdung. Sè alim rèya è kèyaè pesantren, rè alim, rè ngamotola'a malolo. Unahain jâ' kèmon, ko' ta' bisa. Kèng ghulâ, enten, ta' tanpa beban ghulâ. Dhâggi' ghulâ mon acaramah, pas temmo sala, lopot, pas bâdâ orèng manglo. Jhâ' nyala'aghi ghulâ. Ma' èonjhâng, ta' lè dâ' iyâ. Hah? Jhâ' lè orèng la gendheng adâ' apa ghi' èonjhâng. Enga' kanca ghulâ, tatemmo bân ghulâ. Sih, ma' pidato, bân. Kè apa sè bâgi, jhâ' bân ta' tao apa lambâ' è pondhuk. Ko' ma' kasambu, kè, ko'. Ghulâ ngoca', "Sè kasambu engko' kèya bâ'na alim, ma' pas ta' pidato, ko'." Yâ, jhâ' rèng-rèng kacca' èpanglo. Jhâ' tokang caca ghuru. Pon, marèla. Lanjut. Dua. Hadmit ta'lim. Al-hadarah al-Islamiyah ka'dinto bisa ancor bila mana lembaga pendidikan itu dihancurkan. Bagaimana caranya? Bitaghyibi dauril muallimin wal asatidz, dengan cara menghilangkan peran ustad dan tim pengajar. Ustad dâri' bâ'na, artinya ndak lemah. Ustad jangan diperhatikan, la torot, bâjâr, ta' bâjâr, la torot. Pokok la jhâ' pa-sapa. Di-budina kan bhusen kèya ghuru sè ngajhâr. San la bhusen, tompes ana'na sampèyan. Bhender? Tompes ana'na sampèyan. Sapa sè ngajhâr? Mon ghuru ka'dinto tidak perlu diperhatikan. Jadi, taghyibi dauril muallimin wal asatidz. Lobâr nèka, mon Pak Ustad tidak diperhatikan. Mangkana kaulâ minta tolong ka sampèyan. Ghuru, kèyaè sè bâdâ è ka'dinto, maaf, maaf, sè bâdâ è ka'dinto. Ka'dinto mohon diperhatikan. Tako' dâlla bhusen sè ngajhâr. San la bhusen sè ngajhâr. Maaf, bagian tim-tim Bahsul Masail, maaf ya, maaf. Sekali lagi maaf. Seringkali kita itu membahas sebuah masalah, tapi kadang kita tidak memperhatikan kondisi sosial yang ada di masyarakat. Èbèrri'na conto. Ghuru ngajhi, sanajjhân la ta' ollè bâjârân. Bhender? Bâdâ sertifikasi nè ghuru ngajhi. Mangkèn engko' ngajhâr. Mon pas bâdâ. Bâdâ dâri bupati bilân 350 satèya la tadâ' la. 250 sera soro kala' ka kantor kecamatan. Paghi' èpaantri ghun 250 jârèya. Satèya adâ' la. Sataon jârèya, Kè. Sataon. Wah, mon ghi' ta' dhâddhi. Ya, sakabbhi bâdâ. Lajângan. Pon, mara. Èdingngaghi. Tako' pa'-dâpa' rè. Èsyuting dhâggi' paètong-potong. Bâji', Pak. Sè bisep engko'. Sè ollè pèssè YouTuber. Oh. Ghuru ngajhi panèka sala la ta' ollè gaji, la ta' ollè sertifikasi. Ra'-para' tellasan pasa'an, ro. Pabâdâ Bahsul Masail. Bagaimana hukumnya memberikan zakat fitrah kepada guru ngaji? Bâi, bâi. La ta' mèlo apa? Sala la dâ' bâjârâna, apètra ka ghuru ngajhi ghi' bahas. La dâ' apana saka? Ko' sakè' atè, billahi sakè'. Ghulâ, mon ghulâ, maaf, Pak. Mon ghulâ, maaf. Ghulâ ta' korang, Pak. Ghulâ aberri'na. Ten, ta' korang ghulâ. Jhâ' santrè compo' panèka 250 èdhâ'âri kabbhi bi' ghulâ. Ghulâ ta' mènta donatur, ten. Sampè' mangkèn ghulâ ta' andi' donatur. Ghulâ sabbhân bulân kodhu makalowar 35 juta. Iyâ, lu jhâ' tèmbhân malolo ngabi 1,5 juta sabulân. Tèmbhân malolo ngabi 1,5 juta bân bulân. Laèn tellorra, laèn dhâghingnga. Ghulâ ngoca' ka ni'-binè'. Jhâ' tanèng jârèya, mon tanèng tampèlèng bengko. Ajhi lapar jârèya kopi ghulâ. Lapar jârèya. Jârèya makè ngakan tello kalè, pa' kalè. Nyènthong tello kalè, pa' kalè. Pakanè la toro' dâ. Yâ lapar jârèya. Jhâ' Allah ta' kèrèm otang nyang ghulâ. Èngghi, enten. Alhamdulillah, ghulâ ta' toman rèpot sèttong. Mè' pas bâdâ bân bulân bâdâ orèng abhânto, nèka kèyaè 10 juta. Ten, ten, ten. Ollè kamma? Apa rèya, Kè? Kok makè lesso jâ-kajâ. Iyâ, masa engko' pas monafèk kadhi iyâ? Tèngghi, ngghi napa bhunten? Enten. Ghulâ, mon ghulâ cokop, pon. Kèng ghulâ mohon perhatian. Mon ghuru ngajhi ro jhâ' bahas, arep-arepna karè sèttong jârèya la. Sataon sakalè. Ambu ra jhâ' bahas, kok ma' cermet, kok kè' tabu. Padahal ghuru ngajhi, mohon maaf, padahal ghuru ngajhi sè masalah mèthrè' kerrèrè. "Innallaha la yuridul adzaba bi ahlil ardi. Fa idza sami'a ta'limal muallimi sibyanal hikmah, sarafa dzalika anhum." Ayo. "Innallaha la yuridul adzaba bi ahlil ardi." Songghuna Allah kasokan madâpa'a musibah bi ahlil ardi ka penduduk bumi. "Fa idza sami'a ta'limal muallimi sibyan." Bilâ Allah la mèreng, pas mèreng, parappa'na musibah èpatorona ka bhumè, ternyata Allah ghi' mèreng bâdâ orèng sè talatèn ngajhârin Qur'an ka na'-kana' kènè'. "Fa idza sami'a ta'limal muallimi as-sibyanal hikmata," bârâmma pas? "Sarafa dzalika anhum." Maka bân Allah Ta'ala, musibah sè èpatorona ka rè'-kerrè' panèka ka kampong apa rè? Sardung. Ka kampong Sardung panèka èpaburung bân Allah. Arapa? Polana è bâbâ ghi' bâdâ sè talatèn morok Al-Qur'an. Mon ta' parcajâ, oladhi Al-Jami' li Ahkamil Qur'an otabâ Tafsir Qurtubi. Ayaddhâ, "Yu'til hikmata man yasha', wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira." Shadaqallahul azim. Ayat panèka kemudian bâdâ ulama sè adhâbu, dhâremma dhâbuna, iyâ sè ghi' buru jârèya, ta' èolangna polè ko' molèya. Tidak sebanding mon ghun bherrâs èatorraghi ka ghuru ngajhi. Wah, luar biasa kalau. Dhâddhi mon ghi' bâdâ ghuru ngajhi, Sardung nè, selamat. Selamat, selamat. Mon corona, ghuru ghi' kota jâjâ corona tadâ' la. Adâ', è dimma, mon ri'-bâri'na, iyâ la karo. Ghi' rèng matè asèp-sap, wa. Oh, kejjhâ' pengumuman bân malem pètto' lèma'. Ngètèk tèngghi ka'ghi. Oh, dhâri ngètèk ka kor la bâdâ pètodhu èlakonè. London Kapor marè ghulâ. Enten ngènom ghi ghulâ. London Kapor, jhâ' padâ ngètèk ka. Ajâm lakè' marè. Embi' marè, sapè marè. Mon binè'an katopa' sarabi marè. Kan bâk modâ ro, Ka', mon katopa' bân sarabi. Allah, èng mangkèn alhamdulillah, pon. Ta' patè bânnya', jhâ'. Anu, sakonè' pon rèng matè. Ter ghi' abit ta' ghi. Nèser ka kèyaè sè entar ka 40 arèyan bân 100 arè. Arapa? Lè ta' posang, mon 100 arè nèng adi-bârin rowa. Dâ' dimma bâdâ rèng atahlil marèn dhuhur. Mon la ta' nemmo polè jhâ' ma', marèn dhuhur, tahlil, marèn maghrib, tahlil, marèn asar, tahlil. Pon, kita lanjut. Allahumma sholli ala Muhammad. Selanjutnya, isqatul qudwah, menggugurkan panutan-panutan. Panutan nèka dhâremma, Ma'? Dhâremma carana untuk menghilangkan panutan nèka? È kèyaè panèka, ulama-ulama nèka patodus. Dhâremma masyarakat sè ta' parcajâ, la ancor kabâdâ. Mangkèn ngamolaè, pon. Ulama è rè-sarè salana ngantang la, ngantang la, ngantang la. Sudah mulai, sudah. Bhender, ghi? Ulama iso, ompama ini kan gitu. Ma' bâdâ kèyaè ghi' adhâghâng. Mon bân. Mala kaulâ mangkèn nèka mator ka sampèyan, wahai orèng rè'-kerrè' Sardung, kèyaè rè jhât satèya kodhu soghi. Mayu du'aaghi, ter soghiyâ. Arapa? Maaf. Mon la bâdâ pesantren, pesantren, ini ka, Al-Hasani ini ka, Nurul Ulum Al-Hasani. Mayu toraè, yu. Mon lambâ' ghi' tadâ' pesantren, tana è pèngghir kanto nèka modâ. Coba san pesantren nèka bâ resmi, belli tana ghir-pèngghir, larang. Mayu, bâ ta' soghi kèyaè. Jhâ' ghulâ tana è dhâjâna compo', bârâna compo', maèn ratosan. È dhâjâna compo' ghulâ, padahal ta' sabârâmpa, 750. Èpaseksek ko'. Padahal bânnè èbângona pabrik, èbângona pondhuk, 750. Èngghi. Jhân larang, mon. Nèka mon Pa' Kèyaè jhân èpaseksek kata nèka, wah, Bu. Adâ' madrasah bân pesantren dâ' budina. Dhâddhi dâ' remma carana. Ayo dukung pondok pesantren nè. Ghulâ mator ka sampèyan. Mènabi sampèyan nèka lebur adukung, ma' dhâddhi Sampèyan mon lebur adukung, sampèyan nèng è dhunnya salamet, nèng akhèrat salamet. Èkabâlâ bi' ghulâ ghi? Ya' rè, carèta. Ara, lè padâ bâdâ lakona tokang syuting. Iyâ, jhâ' padâ èbâjâr, Ka', lè. Iyâ, kan nyaman ghellun, Bah, ju'-toju' nè. Empa posang ghellun. Iyâ, biyasa, Kè. Lagi bâgi sabâ' ka YouTube, ghi ollè pèssè. Ara, èdingngaghi. Mola carèta, ghi. Sampèyan pernah ngèdhing Nabi Ibrahim carètana, èngghi? Nabi Ibrahim nèka lambâ' andi' moso rajâ nyamana Namrud. Ngèdhing, kan? Nabi Ibrahim dhi-budhina eksekusi, dieksekusi. Èpatè'èn. Carana kadhi ponapa? Nèngkèng, ta' sèdhâ, ten. Èpatè'èna, carana dâremma? Èobbhâr. Bhender. Nabi Ibrahim nè, pas kalowar lèsanna kalimat, "Hasbiyallah wa ni'mal wakil." Pas bâdâ kata', kata'. Tao kata'? Iyâ, masa ta' tao ka kata', ding? Colon, no? Iyâ kan kata' rè neng-neng kan mènè è dârât. Neng-neng è kamma? È angèng kan? Èseddhot aèng bi' kata'. Srut, èsemburraghi ka apoyya. Dâri nèser ka Nabi Ibrahim. Lah iyâ. Iyâ ta' padâ, jhâ' ghun kata'. Hah? Ghulâ nemmo carèta nèka nèng tafsir Qurtubi ghi. Èkowa. Ta' padâ, jhâ'. Tapè makè ghun sanèka. Nèng sanèka. Nèka ta' padâ. Akhèrra Allah ngarghâi usahana kata', polana nolongè parjuwanganna Nabi Ibrahim, terro salamet Nabi Ibrahim, èsembur bân kata', akhèrra kata' sampè' mangkèn ta' ollè patè'èn. Bâdâ hadissa, bâdâ. Hadis kamma ghi Muslim, rawahul Baihaqi, "La taqtulud dhafadi' fa inna niqaqaha tasbih." Jhâ' ta' ollè matè'èn kata', èkakan. Polana temmo tel-ghâtel. Orèng ponapa nongko. Yâ orèng mon soro mondhuk akabin. Adâ la ta' tao apa sakan. Fa inna naqiqaha tasbih. Karena dung-seldungnga kata' ghuru, blung tak blung deng, blung tak blung deng. Tasbihun, arowa tasbih, kèng monyèna ka kopèng dung-seldungan. Paham? Ca'èpon Imam Al-Qurtubi, arapa kata' ma' ta' ollè patè'èn? Karena lambâ' pernah nolongè Nabi Ibrahim, nyembur aèng ka apoyya sè ngakana Nabi Ibrahim. Arèya kata', Ka'. Pas dâ' remma mon rèng Sardung nèka abhânto ka parjuwanganna para kèyaè. Ah, dhu jhâ' kata' èarghâi. Dhâddhi empèyan, ghuru, maaf, maaf. Bhântona empèyan makè bânnè semmèn, ta' arapa jâ'. Apa? Nolongin, jâ' bâdâ pangèccoran, mangkat, abâddhâ, bhândhâ tenaga. Tengnga dâ' iyâ pagghun èdhâ'âri bân Nyai. Apa ta' iyâ pagghun? Yè, jâ' rèng empèyan mon ta' dhâddhi kalowar nasè'en ngabâlâ. Kèng carana, "Kamma nasè'en, Nyè?" "Endâ', ta' dâ' iyâ, pènter akalla, pas ngoca', 'Rèng Dukolo, Nyè.'" "Iyâ, iyâ." Yâ, para masalah, dâ' iyâ rowa. Yâ, biyasana mon tokang laporan, jâ' ta' alako, jâ'. Pèra' ghun la lapor malolo. Padâ bân orèng mon bâdâ rèng matè, ro. Aro sè tokang duma ghâridhu, aro tokang lapor jâ' la para' marèya, nasè'en soro kèrèm. Ngalè ta' ngalè? Bâdâ, bâdâ. Ah, berarti survei membuktikan. Soro arebbhu' nèng mosolla, arebbhu' è kobhurân. Padahal è kobhurân no palèng bhuto rèng kalèma sè ngalè. Ngalè ta' ngalè, pagghun ko'-roko'an, dè. Huh, ma' lemmes, Kè. Orèng apa? Kadhâng bâdâ manto ngalè, bâdâ mattowa ngalè, sèhatan mattowana, pas ngoca', "Maka ton kala sè ngodâ." Sala para' marèya, pas nelpon ka sohibah musibah. Sohibatil musibah, jâ' rèng lakè' sè matè kan karè binèna. "Nyè." Karè bersè'na pon, Nyè, kowa. La ro nasè'en soro kèrèm. Aro pangakan bânnya'an bân sè ngalè. Jadi mon bâdâ nga' jârèya, mayu bhendhem, mayu dâ' budi. Mayu atahlillaghi sakalè. San bâdâ kèyaè kanto, ompama sareng Kè Dul Halim, bâdâ rèng sobung omor. Paètolè bân Kè Dul Halim. Bapa', mayu, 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 mayu. Sè abhâjângnga mayu. Yâ, sombhâjângngaghi, yâ, rong-korang ngajhi. Ta' langkong, Kè. Najis kabbhi. Lu ora èdingngaghi. Sè èkabhuto mayyit ro bânnè kalèyan kobhurân, Ka'. Aro kalèyan kobhurân ro kampawal la cokop, la. Bânnè bâdâ iyâ rowa. Huh, alhamdulillah, can mayyit. Bânnya' sè ngalè tang kobhurân. Enjâ' tadâ' iyâ, jâ'. Arowa lebbi penting sè abhâjângngaghi rowa. Jâ' ghulâ ta' tao kè carana. Rowa ma' ta' tao, ah. Marè kala'na sè ghâmpang bi' ko'. Bâdâ iyâ. Ghulâ abhâjângan noro' niyatta imam. Ta' la marè. Jâ' la ta' tao. Sè usolli, usolli ala hadzal mayyit apa rowa? Kan ta' tao sè ngoca'. La niyat la. Allah, ghulâ noro'a niyatta imam. Yâ, kan bâdâ nèng anu. Lagi kan bâdâ kan. Noro' niyat imam, kan nyaman jadi kayak. Jadi nyaman nak niyat ablutud. Iyâ, mon noro' niyat imam. Imam aja. Oh, noro' niyat imam, empat bilang, Akbar. Maca Fatihah. Masa ta' apal Fatihah, deh. Ta' rèng kèng orèng bângsa bâng ongghu ta' apal Fatihah. Maca Fatihah. Pas, adâ' iyâ polè. Allahu Akbar. Maca sholawat. Sholawat apa bhâi la? Sholawat Ibrahimiyah rowa. Hebat. Tahiyat akhir rowa, Kè. Ta' tao adâ' iyâ. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina, arowa. Masa ta' apal jârèya? Rakaat apa, takbir tello'. Congngo' lu, Kè. Arowa mayyitta lakè' apa binè'? Dâ' iyâ, èdingngaghi. Pandurrahman apa Bundurrahman? Dâ' iyâ. Mon Pandurrahman, ngangghuy hu. Allahummaghfir lahu, warhamhu, wa'afihi, wa'fu anhu. Ta' lengkap, ta' arapa, jâ'. Sè pentèng adu'aaghi. Allahummaghfir lahu, warhamhu, ambu la. Jhâ' jhâng-lanjhâng tako' lopot. Mon lanjhâng, Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa ghi' jhâng-lanjhâng. Aro ndin kèyaè, mon ndin sampèyan ghes-norghes bhâi la. Allahummaghfir lahu warhamhu. Iyâ. Nah, jadi tano. Pas takbir keempat, Allahu Akbar. Ulama adhâbu ma' ghi' ta' maca apa, neng-neng padâ. Neng-neng dhi. Iyâ, mon apal, "Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu." Mon ta' apal, neng-neng dhi, iyâ. Apa sagi imam, ah? Ma' cora' jân koros, lora. Apa kèng kencing manis, lora. Sampè' adântè' lora mamarè bâca'anna jârèya, Ka'. Pangolo, "Assalamualaikum warahmatullah." Sampèyan, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Fatihah. Bismillah." Kèyaè adu'a. "Amin. Amin, ya Allah. Amin." Aghârâtek bân ngakan marèna. "Amin." Ngakan marèna. Ko' ma' kasambu'. Dhu jhâ' è adâ' bâdâ mayyit, ma' ghi' kapèkkèran. Ma' ta' tako' èsèlèp bân malaèkat. Ko' ma' kasambu'. Jhâ' mon ka orèng. Ko' ma' cè' cermet ngamesek. Jhâ' rèng kadhâng polana marè abhâjâng, polana ta' dhâddhi kalowar nasèn, pas ngoca', "Ta' tana, yâ." Angghâna la èpacendhor jârèya. Dhu jhâ' bâdâ mayyit ghi' rebbhu'ân jârèya. Adhu, la ongghu. Orèng apa ongghu? Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum. Aro poko' mayyit. Toro' bâ ka kobhurân. Orèng sè noro'è orèng sè la matè, pas mayyit nèka èsapora, dhâbuna orèng sè noro' panèka sampè' ka kobhurân, èsapora kabbhi. Ta' osa amin, jhâ' nyarè mayyit ghu'-lagghu'. Amin, jhâ' rèng la katerrangan, la pastè ghi' èaminè. Endâ' iyâ. Oh, alhamdulillah, dâ' iyâ. Amin. Sapora. Pas apa polè bâdâ kèyaè sèdhâ. Jhâ' la orèng bhâghus rowa. Ah, dhuli toro'è. Kèng mon noro'è katèl, jhâ' toro'è duwâ' parkara. Tong, jhâ' toro'è kokos. Duwâ', jhâ' toro'è bhânta, tapè toro'è tahlil. Aroko'. Kol bârâmpa matè, Man? Ma', yâ, kol 6 ghellâ', wah. Ah, ma' matè nèko. Iyâ, ma' matè kok. Coba tampèlèng. Ma' matè, rè. Pangoca'. Kencing manis, rè, kè. Ma' bisa, yâ, iku. Mon la marè kadhâddhiyân, jhâ' ghi' ngoca'an lau. Uwis la neng-enneng. Pangoca'. Jhâ' sakèng aro diatur pola hidupnya, ta' kèra kencing manis. Jhâ' korang olahragana. Mè' mattowa dâ' iyâ. Èdingngaghi, èdingngaghi. Ta'addadatil asbab wal mautu wahid. Sebab kematian itu banyak. Kèng matè rè ta' ngèdingngaghi sebab. Bilâ la dâpa', dâpa'. Paham? Mon la marè matè, jhâ' ghi' bahas kencing manis, kencing paè'. Ta' osa bahas. Du'aaghi bhâi dhâri parèngna èsapora dusana. Selesai, kan? Daripada membahas kenapa sebab kematian, gitu loh. Mangkana mon bâdâ takdir la dâpa', pas ghi' ngoca' ellau, arowa bisa ka'-mokka' kalakowanna sètan. Sella sètan nèka bermuara neng dalam hati kita, kaulâ bân sampèyan pas ta' tarèma ka takdirra Allah. Kan bâdâ dhâbu, "Idza aradallahu infadza qada'ihi wa qadarihi, rafa'allah lidzawil uqul uqulahum hatta yanfudha fihi qada'uhu wa qadaruhu." Bilâ Allah la kasokan madâpa'a takdirra Allah, ajhâlânnaghi pastèna Allah, maka orèng sè andi' akal èangka'a kalabân Allah, sampè' orèng ta' bisa mèkkèr. Sella ta' bisa mèkkèr, di-budina terjadilah takdir. Lu jhâ' ta' biyasa entar jhâlânan ka Pangalengngaan marè sobbhu. La marè sobbhu la èpakalowar sepeda motorra, pas tabra'an. Ah, akalla èpaèlang. Jelas? Akalla èpaèlang. Padâ bân sanèka, sapa orèng sè maca'an laqad ja'akum, dua ayat terakhir surah At-Taubah, panèka jhâ'èpon èpalanjhâng omorra. Iyâ mon la èpadâpa', èangka'a akalla, kaloppaè sè maca'a. Iyâ ta' la padâ, boy. Allahumma sholli ala Muhammad. Enga' lakè bân binè nèka, èdingngaghi. Empèyan mon la resmi dhâddhi lakè binè, jhâ' ghi' ngoca'an, "Ko' ma' pas ollè rèya, ma' ta' ollè rowa. Ko' ma' pas tang lakè nga' rèya, ma' bânnè Musleh." Si, ghâllu ra, ghâllu ra, ghâllu ra, ghâllu. Arè nyaman MTB matabâr. Enjâ', enjâ', Bu', enjâ', Bu', enjâ' ko' ta' rok-ngèrok, ka. Bâ'na pagghun la ta' kèra endâ' kèya. Èdingngaghi, ndak boleh itu. Hidup itu bukan untuk masa lalu, hidup itu untuk masa depan. Mangkana empèyan jhâ' ca'-ngoca'an, bân jhâ' ngis-bengis ka engko'. Ghus mènta engko' lambâ' bânnya'. Wah. Iyâ, lambâ'. Satèya sapa sè mènta'a? Jhâ' la ta' ètemmo potongna. Sudahlah, sudah. Sudah, jangan dibahas masa lalu itu. Tutup masa lalu itu, kita buka lembaran baru. Mendua kopa. Sini gini noro' kopa. Engko' abân tambuk endâ, Cong. Ro'-noro' kèya, bân. Sini kèya. Mangkana sampèyan ta' osa, ta' osa kèr-mèkkèr. Ko' ma' dâ' iyâ, ko' ma' dâ' iyâ. Hei, apapun yang diberikan kepada kita, itu adalah keputusan terbaik bagi kita dari Allah. Bâdâ ngoca', "Bhâkal acora' areddhâ, wa. Aku tidak sanggup hidup tanpa dia. Hampa rasanya." Dan malaikat, pret. Dibudin bâ ollè bân rèng laèn, sè lakè' ollè bân rèng binè' laèn, sè binè' ollè bân rèng lakè' laèn. Jhân galau nè. Ngabâssaghi pacarra lambâ' otabâ bhâkal lambâ'. Ghâllu ra. Patèng-kentèng bân rèng lakè' laèn bân lakèna. Terem. Dun, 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 dun. Sè binè' dâ' iyâ kèya, ngabâs sè bhâkalla lambâ' apolong tèdung bân rèng binè' laèn bân binèna kan. Oh, pegghel talèbâ. Dun, dun. Tèdung bân lakèna sè samangkèn pagghun dâ' cinta. Sudahlah, ragaku kau miliki, tapi hatiku tidak akan pernah kau miliki. Siap. Lebur kok. Ngodâ polè katon kok. Iyâ, tapi ternyata ollè, aduh, nak. Sampè' ghâgghâr. Ollè sataon. Hebat, ya. Ollè sataon ternyata mantan pacarra jârèya, èdingngaghi. Mantan pacarra bân mantan bhâkalla pas matè, nè. Matè. Sella matè pangoca', "Ya Allah, ya Allah, ma' pojhur ta' ollè engko'." Mon ma' ollè engko' kok randhâ ghi' dâ-ngodâ. Dhu, ma' pojhur ollè lakè rèya koya' lanjhâng omor kowa. Ah, ta' la dâ' remma. Iyâ. Adâ, Pak. Maaf ya, Kak. Iko, Pak. Diriku memang ziyah macam-macam. Duh, ya Allah. Makanya, ayolah, itu sudah keputusan Allah, tidak usah kita bahas. Betul? Bâdân mon orèng andi' pangkat, ro, Kak. Andi' pangkat, andi' derajat. Ta' osa kèrè. Ghuru ampon la bâgiyân dâri Allah. Sudahlah. Embiyan padâ andi' bâgiyân bi'-dhibi' sèbâk. Tèngghi. Ghulâ andi' bâgiyân pidato, embiyan andi' bâgiyân mandhi. Ta' la padâ. Apa nga' ghulâ tokang pidato, soro nyarang. Dherres. Mala pon. Nyerrop aèng. Jhân mandhelli. Tapè embiyan, ghân èlèrèng bhâi aèng bârâs. Bâdâ la karep bâgiyân bi'-dhibi' sèbâng, yâ. Sarangan ka dâlem lao'. Iyâ. Jâsa'an dâlem dâjâ. Iyâ. Pidato dâlem tengnga. Iyâ. Bâdâ dâ' iyâ. Arè nyamana job deskripsi. Punya tugas masing-masing. Lambâ' Rasulullah, mon urusan dhâ-bhândhâ, Abu Bakar. Dâ' iyâ. Strategi peperangan, Ali. Kan cerdas, ro. Utsman, bendahara, kejâ pèssè. Bagian grup adâ', bagian senteman, Omar. Awa, ma' dhâddhi ghun orèng. Èdingngaghi. Songay Nil, onèngè sentak bân Omar. Songay Nil napa pernah nyanyi lambâ'. Ta' kalowar aèng kacuali èbuwângè parabân. Ma' no-porno ghâllu. Pernah kor la bâdâ parabân, ontallaghi, Pak. Ka Songay Nil, tebbhu potong bâdâ sè matè, kalowar, Pak, aèngnga. Polana èberri' anu jârèya, seserahan. Èberri' sesembahan. Rèken èberri' jârèya, tumbal rèng binè'. Ngèdhing kabhâr Sayyidina Umar. Ongghuwân Songay Nil kadhâ' jârèya, ko. Apa èngghi, kan? Wah, entar, nèng. Bân sè engko'. Oh, wah, ètodhi. Pangèranna bâ'na, hè Nil, Allah. Pangèranna engko' padâ Allah. Jhâ' wa matowa bâ'na, yâ. Kalowar! Kalowar, wah, sentak. Ella mon ka rèng sorang, jhâ' ta' bisa. Bâdâ riwayat dâri ghulâ ngèdhing carèta è YouTube-a Gus Baha Nur Salim. Èng ghulâ nyarè kètab ta' nemmo. Kèng ghulâ acarèta'a. Yâ, jhâ' alim apa polana Gus Baha. Sayyidina Ali nèka lambâ' ngambâ' Sayyidina Umar mon sèdhâ. Bâ' pagghun angko mon dâlem kobhur. Bâ' pagghun angko kancana mon dâlem kobhur. Yâ, èdingngaghi. Maso' ka dâlem kobhurân, èdhântè' bân Sayyidina Ali. Sayyidina Ali bâkto ka'dinto èberri' kasyfi, futuh, peddhâng. Èdhântè' bân Sayyidina Ali. Bâdâ remma marè. Tarèng dâteng malaèkat. Kalabân sè serrem. Matana nèka can padâ bân kendil yang menyala-nyala, apoy. Dhâddhi nako'en. Pak, adhâbu sanèka malaèkat Mungkar Nakir. "Man rabbuka?" Omar wah atolè. Jhâ' sar-kasar, ah. Can Sayyidina Ali, ma' pagghun angko. Ma' pagghun angko dâlem kobhurân. Pangoca' sanèka Sayyidina Omar. Empèyan tao sè ra ghulâ, ko'. Si bâdâ dâ' iyâ nèka. Ghulâ nèka kancana, sahabatnya ahabbil khalqi ilallah. Orèng sè palèng èkacintai bân Allah. Ghulâ nèka kancana Nabi Muhammad, jhâ' wa mattowa. Nyorot makè Mungkar Nakir, kan. Ngara bân malaèkat, sala orèng rè kok. Ella bânnè jhât neng sorang bânnè. Kèng Sayyidina Omar sè tako' ghun ka sèttong. Ta' bâbâ jhâ'. Pernah tokar bân rajina, ternyata Sayyidina Omar tako' sè maso' ka dâlem. Ka Mungkar Nakir bângal. Bahkan bâdâ sèttong katerangan, ghânjhâng bâjângnga Sayyidina Omar sètan buru. Tapè atokar bân rajina, Sayyidina Omar tako' sè maso' ka dâlem. Jhât rèng binè' rè, dhu tao. Sara'an bân tao kok ta' terros-nerrossaghi, jhâ'. Kok ta' kok èkorban bân binè' andinan. Pokokna dâ' iyâ la kar, Buk, bân Buk, ngèdingngaghi, Buk. Ghâruwa neng Tanbihul Mughtarrin, ini, Oladin. Anapa para nabi nèka ma' binèna ras-kerras? Para nabi nèka ras-kerras. Sè adhâbu Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani. Binèna para nabi nèka ras-kerras. Bânnya'an kerras. Anapa? Karena para nabi nèka ta' èpamaso' ka api naraka. Èpasalamet ka apoy naraka. Dhâddhi empèyan, arapa? Karena narakana la èkapolong. Naraka nè panas ta' panas? Potton ta' potton? Dhâbuna Nabi Daud, "Wa a'udzubika min imra'atin tusyibuni qabla waqtil masyib." Nyo'on jhâu dâri orèng binè' sè maobânan dân ghulâ sabellunna dâpa' ka bâktona. Bâh, potton, kè. Ècapo' sajilbaban, Ibu, dikit. Jadi, begitulah yang bisa saya sampaikan. Sajjhâm la. Bon, mon satengnga jhâm cocok modâ. Mon sajjhâm pantes ta' cocok modâ. Mo mella, mon ta' korang. Jadi kepa'è korang, mellè èyonjhâng polè. Jhân akalla tokang pidato la kareng aku. Mon buk-tobuk ghâllu cermet ta' ngonjhâng polè. Pon, pèrengngaghi. Oleh karena itu, arè mangkèn torè, kaulâ bân sampèyan sè hadir è tempat ka'dinto, al-hadharah al-islamiyah, peradaban Islam, ayo kita lestarikan. Dengan cara, satu, peran ibu dalam mendidik anak jangan sampai hilang. Dua, peran guru, ayo diperhatikan. Dengan cara bagaimana? Carana perhatikan kebutuhan dewan guru. Yang ketiga, peran para ulama, ayo didukung. Jangan membuat malu para ulama. Jangan membuat perasaan ulama itu runtuh. Dhâddhi, ulama ka'dinto perannya jangan sampai diruntuhkan. Harga dirinya jangan sampai diruntuhkan. Tello' berarti yang memegang al-hadharah al-islamiyah. Ibu, guru, dan ulama. Tello' ka'dinto dhâr pagghuna bâdâ neng rè'-kèrè', tello' ka'dinto malar moghâ dhâr sesuai bân fungsi masing-masing. Sehingga rè'-kerrè' ka'dinto tetap akan menjadi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Demikian yang bisa saya sampaikan. Mohon maaf bila mana ada kekurangan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung doa, inggih.